Күнтен-күн Саха национальна көддөрөр етнера кампания сурналыстыра республика онна дойду сүрүн сонуннарын түргенлик онна кыржыкты көрөшлерген антиеддерлер. Неделе устата муньюлубут сонуннартан бастыңнарын жону ордук тоқ долгутарын эхеханан бүгүн сихили билеһиннер якпит. Эхеги күнтен-күн берини көрөгөт студияга Олег Марков үтө күннен. Сылгыга ынах сөйхүгө ыарахан өтөрүнөн болбатах кытаанах кыхылгалаах кыстык. Балыхынаны месетигер быхарарга анал штаб терилинне. Тен хүгү туруготон билигинетер булакана. Мөлтөх ыранара ыртанаан бар кулунаан ба. Бүгүнкү глобализация балысканыгар саха төрүт үгэ. Тылы өһө ситер семелер кутталлаах до. Биги анал репортаж бут. Бүгүнкү кемме сорок туруп биттер оголортон сохоялар оом эмискен учалаханда ден. Олимпийский он нюлар сагаланылар. Кыхынгы олимпийский көрүннер саха сиргер кайдак сайдалар. Выездный сбор. Выездной сбор. Ура. Кытай гаду, Корея я. Че блин, бу марта ига тюет оғовыт Кытай га сбордына урыхта. Ситерилях был аз быйылгы сылгы ытар үлеттегер правительство отчетын кэнне көннерулері киллер яқпеттен правительство челеттергер Илдархан этен турар. Ортотнон сылгы нәхеленеттен үстіңінші керіңе арас қабаннақ бопрос әти килер. Манна олығыран иллера сылтын ылақас бирди орайон салалтата правительствоны кытта сөбілен түәрсен қардарыта толыруыны контроллахын ытылдар. Быйылгы сүрбәйіз стегілін ытылдар отчет кулын тутар 8 күнігердері ытылдыға. Белетен аттака правительство отчета 1909-ын ағыз сылтан ыла тәрілден ұтылдар. Үгәз бұғытынан сылын айы сетерилағы бұлаз бір істебетелері отчетка сыл маңнайгы аңарғар сылжалар. Қаз бір дейін әхелекке қаяндағаны бір правительство члені министерство бір істебетелі сығырылар болды. Отчет кәмегер сақа серен ұлыстарын сүйіз бірген қабалар. Сылға ортотынан 30-тығынша кейі күттіңі ұлара белетенмет. Мұннақ кәмегер кейбіт бапростар қаянда протоколланан маңнай ұлыс тағымығар көрілілен нарданан үрдік тағымыға бұғарылар әтейлер салғы олықтақ бәйіні салайыны департамент көрігітігер кейдер. Ол кенде министерстуелерінен үллерілілен толыруға барар. Бүтәхік тихағар маны барытын правительство сыл ұстата контролдур. Ситерилях былас аспыт сыллағы үлетін түмігін нәхеленнеға білігіннерер. Республика салалтырыттан министерстволар, ведомстволар бірістебетелеріттен турар бөлөк улуустары нәхеленнелах бұнлары кәрие сылжан опсай үлені қамнағыны сырдатар. Бұлырыңы чокка кирбит әтейлер толуларын кепсир. Ситерилях былас аспыт сыллағы үлетін түмігін нәхеленнеға білігіннерерін үгіз жан бігерерін білдірер. Салайыр орган нәхеленнеға аға соны чугас болуқтақ тенетінен салайтыран өлі барар. Білдерін күрдікманны көрсігіге жан сәрге қалғалақ бапыруғын тұрорса бұхартыра хатыр. Нәхеленені суолы ес энергетике социалын солталақ объекттер тұтулыра үрімменнері себәс мөлтіғы онтан датын күннеғі терән тұрар қалғы долгутар. Қолабыр ұс алдын ұлуғын кептені нәхелеген олықтақтыр оңча хылыстатта скола тұтудын тұрорсы бұтыра. Ол баға саналары олыққа керен өрілері мұңғырасы оқ. Балаған ұйын бір күні бер, асколовы сәтті оған сылын туалар, үйірілі ақ күні бер. Олыған саңа тұтылды бұд, асколаға келбі бұдеттен, оны білген онына үлілі елорар бұдеттен сүрдеған үйірі бұд. Ұхыққы тұлыстырғы тұту бапыруға бұхарылыра өсі күчімі қайдақ. Ирақ сатар сергедері материал тексерейті бір ұлыған бапыруыз. Усуяны ұлығығар сетерейлі ағбылас органын отчеты бір бастықынан селеннақ оны ойынден әхлектергер барды. Селеннақ ұлық тоқтыры бүхілі күрі ғытар жәлерігер ететі сетементардыыны ортос қолыға ұчуталар тейбеттерін тұрорыста етенне. Бұ бігі правительства отчетугар саңа детсат тұтутын тұғынан вопрос тұрорды бұд. Республика нәхеленетін бағайы рүксет тұй сергер олырыр. Сүрін жарықтыра сүйіхі сылғы етейті оғыру отылыр дұта болыр. Оны нәхелектерге тұй қағайыстыватын салатығыр сығыннақ бапрос қото керді. Ол егер бүлі күргідайығыр, түхінші 1915 сыллағы тұтылы бұд, механизированы қотон білдер кербіті сақыланыр құтталамыта болла. Онтан бойыл сын бір қанда та көстер чердері соғын ең әме бәлірін көстерінен, өптерін астарынан, өріменнен атты бұл бойылғы көстік қамайы қабар тұту әркелділер. Күн бүгін балығыне манны ұстығыран тұрар. Күн айы қотон сұлан түспәтінген ол сәріға. Дымны сейікті қараңа қотон бүгінгі тұруға. Күрге бұл тағы үйе тағы барыды. Бігі құтын мұтын ұтын бұл сұлға құлаққа программа ұты келдеріндер тұтыралары біте болғын дейін бігі бағана. Сүйісі бір мәстілі объект тұтылары бұл аңы бар. Оны ұтын бір үшіге ұнна бігін үвердері дейін бұл ұлыс бәйтін бюджеттен сафинансирование бәрі дәрінен
проектно-семейная документация, он на бедный бюджет, полтора миллиона кыттыгас уже депутатар Урах, Тахараннар, Бирге, в Миссир Кохагат Тюлелеген, был бы тюля киллерар, курду хорукта улейнахам на Италиялдар. Улейтен билен турар, ити Хайнскага, бу Тихайсан Салат Министерство, там бу проекторы, он на объекторы, поддержкалырга белем миттен, этих потенциал. Оттан сылаты ыталлар сидерилях булас отчета көжүстә аңгадырыр. Холобур 2-14 сылга 3-тан тақсы бапуростан аңарын керет олоққа кирбит. Каз бирде улус турорсар бапуроға кәмегер олоққа кирерә, үйе салататтан әрі болбаққа бәйлерттен еме улыхан тұтылықтақ. Каз бирде көштебіт, нәлене бітегер, беге бастықынан қалыбыт. Бұлырын манны бапуростары жүйлес бетпет, онда бұ бапуросты сүрінден тұрбыттыра, бұ бапурос қалывата, халқы үлер екпет. Бұл просто кылдыңдар, егін неңтер үрейділерді. Жон оны істер, астынар онына сөбілігер. Мен ана бар еті болы, түсірін түмек бүт. Правительство чөту әркәлбет жонны хеленені долғудар арас қайысқалақ бұл просто сөпті қаппет ұлан үгіз серге ақтығына кепсәті тақсы бұта білетінді. Сүрінден нәхелене бұра бұтылысты өлетін бігерелінетір. Оттың көрсіхі кәмігер кирбет әті барыта түмілін, сотору кәменен туық бұхарылылы бұта білдеға. Онуқы үлі көжуі келер сылырғы көстіуға. Бәлетен әттаққа дойду президенті Владимир Путин бұл опыты атын регионнар губернатордырғар Кәпсәнден көміләштігар Игор Левитинға әтен тұрар. Біліңгіте қандықта регионға сұрақтар бұл маңның камайғыннатан тірілтелер ғытта көрсілер әрәрі бейге өтші опыт күрдік. Қасылын айы бұры бұйтылыстыва челендері нәхеленені ғытары атақ Тәпсән олырын үләлерін өтші оттулыра олықтауқтар сыналарын істелдері соқ. Қаз бірді регионға бұл маңның опыты келдерді қабылас онына опсыстыва тәңге үләлігілерін өсі чыңатан берерге ордық болу өтеден дойду президенті әтен тұрар. Дойду кин выбордыр хамыгията Владимир Путина Россия президентын выборыгар кандидатынан регистрациялата. Хомуллубут или батағыннақ документтан 0-лай 39 бірігінара ирдебілге әппетті әбәті білінне. Белетен әттәққа соконғы олығыран кандидат регистрацияны ағырыгар хомуллубут или батағыннақ документ 5 бірігін жектәқ болуын сөп. Владимир Путин бәйті тұрурымыд кандидат болыр. Бұнен регистрацияны либерал-демократтар партияларын солбуллуват лидера Владимир Жируновскай, онна коммунистар партияларыптан кирсер Павел Грудинин аспыттыра. Кинлер парламент партиядыттан турбут боланнар, выбордачылар коластарын хомуруттан босхоламуттыра. Оны тағынан выборга Бабурин Сергей Николаевич Российский общенародный союз, Собчак Ксения Анатольевна гражданская инициатива, Сурайкин Максим Александрович коммунист России, Титов Борис Юрьевич партия Роста, Онна Явлинская Григорий Алексеевич Яблокоттан аспыттыра бигергетлинне. Дойду президентин талар выбор болара чугахата. Обсуства санатын үйретер бүгін бүтін Россиятағы кейін 90-нюга нәхеленне ортатугар выборга кытты туғынан ұйыты кытта, маныға ағоған кәрене бірігін нәхеленне коластағынға кыттарын білдерді. Оның специалистар жон гражданска әппетнеген өйдүрден түмігі тахараллар. Онтон выборы тәрер әппеттәк хамыхия белемнени үләте салғанар бары билер бит курдук быйылгы коластаһыңа үгүс уларыты судургуту кирде открепительне дастыбрене онна кетен көрәшләр частыргар улары йылар тустарынан Любовь Васильева сырдатар. Быбар туһунан соконуу нехеленняга табыгастахты куларыттылар. Онын колобура бу Саратовтан тикси бөлегер үлелер Владимир Милославскай курдук. Арас төрөтнен олорор сертен ырак сылжар жон быбарга кыттар кыктанна. 18 марта я в том числе приду на свой участок благодаря вот этому нововведению и смогу проголосовать за того кандидата, за которого хочу отдать голос свой. Билеген руку курдук олорор сергиттен открепительный достоверенный ылар надата суах. Кулун тутар 12 күнүгер дере чугастагы албех оңойнун орор кийинге эбетер территориядагы быбардыр камыгыяга баран сыйыбылыня сурияган. Онна канна баар сергинен быбардыр участогу талан коластыкка сөп. Бу кемге сака сиригер ордук албех сыйыбылыня Нюрингри алдан мирне онна жокуска кураттыргар улуустарттан булуңга кирде. Манна ырак нехелектерден кийин бөхөлөккө үлелир жон кабыллалар. Урку курдуга открепительный денимет, билеги манны уже справканан, мен бу чугастагы избирательный участокка баран уже выбордыр правылы кактан. Таздой дугасыл жаржон эми выборга кыттар бирап тактар. Быйыл болгону таздойдуларга выбордур участоктор 104-5 ударствага терилинилер. Олеген билеген эхиге колбур туристы дуу эмтене дуу эбетер командировкага уйлагат черчитинен барар буллаккытына кандык баарыр дойдуга тийдаккытын эми айылы эмне берен кулун тутаруан агыс күнүгер быбардыр бырап танагат.
сигели эти не были всех, которые Россия кин бывардер, кому это сайтыгар, онна эти кан эти таздой долларга каннугу частактар каннабаллара барты иллан турар. Интернетинан госуслуги.ру электронный өңі порталыгар, эмес айвлэнен хумуяллар, колабура букерин устуджонарга табгастах. Мин бэм рахул устан рахиттен хинчар боламын, я ха урод поланна ярахан тахолора открепите не лис паранлар генин. Хечах проезд на тяж кадахолами, бэм барабар бир барита олане биестин чукудук полар. Анин тэттэртар хечах бареме устоктах, алихин билигин открепите не хоп побитемешигай. Итини таһанан бир улардынан быбар күн участоктар гөлелир кетен көрөчүлерге тагыста. Билигин быбар хамытын партия бирестебителе болбакка общественный хамсаһын кыттылага кетеге. Булары тыйт коластаһын чехнедик, ырастык, нелене тагатилер жонун контролунан барарын мектелир. Сахасырын общественный палатата манна республика улустаргар бее салалардах биес улахан общественный түмсүнү кыттылалайды. Анон сетте үстен тагса быбардыр участокка икили общественный гөлелиге. Более битин беги, бо луню он кунигат битерен, тох парис пехек битин бартин бигергетен, балтара тенчатан тахса, бо кетен корячулер из пехектен, Россия общественная палата тегардых тахпет, бо иткили кихтен бире Россия общественная палата тан, а он тенике была на бо беги, сахарим я общественная палата тан, кинер мон кетен корюнуги тахтара. Колобрат аталугар бары он тюет нелекке, кетен корячу болар жону намну бухардалар. Партия того полохтахтар, муниципальный голос полохтахтар, он на общественную тюрьму сюга хаянна бар полохтахтар денер. Мы были ген, а я хану гунан общественные наблюдатели для юбилейных тахтара, он на методикатын, тугунах тахтарын кепсихтара. Онон халбыт кемне Россия кин быбардыр камгыйата кетен көрөчүлөр корпустаргар талылыбыт общественниктери үйрөтөр сорук турар. Сахасыргер буйла олунюга бланынан турар. Их придется обучать довольно серьезно, потому что эти люди, как правило, не были вовлечены в процесс наблюдения до этого. То есть если партии имеют уже свои пулы своих наблюдателей, которые из года в год этим занимаются, то это люди новые, и, соответственно, на их обучение нужно обратить внимание более серьезно. Выборы терьер уляга белемнене ити курдык салганар. Онтон негеленне түттен выборга сана хайдагы. Опсастыба санатын өретер бүтін Россиятағы кин бұдоқ сунюга негеленнеге дойду президентін выборын туғынан ыйты кыппыт. Үлетімеге ауын керіне бұрыхын кихи коластағынға кыттарын көрдөрбіт. Сақасырын жоны сергетем, выборга кыттарға белемнер дуа. Бегите бәхендіс біттеген ұн. Тогойтар өскөтүн идиникке бебит колспутин бербедах битине хайдар биги бу олок путса идитер клапутин келерих битиген хананнан. Тогойтум туга холталах була. Инниките олор бут тухта бут инникелере доо кудду була. Президент алган ди Россия гене. Аспыт сылларга дойду бүтүннүү нелениятин чуалан атын серге сылжар жону коластаганга бүтүннүү хабар чакчы устук эте. Онтон белеген бу саңа кирбит уларытылар элбек жону хабыктаактар. Оннакас бирди кихи дойду салаячытын инникитин талы эппетнестеах онна суолтала карды боларын өйдөктеах. Любовь Василева, Оксана Устинова, күнтен күн, Жокускай. Ахан ихер кыстыкка өтөрүнөн болбатах томуран тунныйлар эрдеттен түхеннер онна ухуннук тураннар. Сылгы барта каяда сыллагар эрде эби ахылыкка кирен буланнамыттан ордук элбех от расходтана турар. Кыстык сагалан интегар опсай 1111 тыгынча 1617 тонна от бара бит боллагына олунню маңнегі күнігер 206 тыгынча 1011 тонна от. Олата бейін төт сылы төт дэхэдэ бірген халпыт. Ордук элбех сылгы турга мөлтөн аммага, чурапчыга, мене ханаласка, сунта арга үйе білуге горнайга әбейхылыққа керділер. Бүгін министерстваға сүрбек кілустан кербет саяпқалартын көрдіққа қағайыствалар ұстық қыстығы торуырға. Үстіғінші 510 тонна оту, үстіғінші 600 тонна отырбаны, екітіғінші 300 тонна әбейхи, әттен ар тонна туғы әбейхылыққа көрдіс біттер. Былырын кыһын батчага 3711 ынах сөйү 517 сылгы өлбит боллагына. Быйыл ветеринария департаментына агыныытынан олунню 2 күнүгер 630 агыс ынах сөйү 299 сылгы тухата суох өллүлер. Онон сылгыга ынах сөйүгө ыарахан өтөрүнөн болбатах кытанак кыгалаах кыстык келбите иле чакчы билинне. Онтон билигин таһыржа кыстык путорое саңа болла. Салгы Олег Колесов кепсир. Үйе бүлі оңқой нәйлігін үтчеті Айсен Василиев тыйдарының ұран кехілі кәпсәтер, ахаттар, көрер істер. Бұлырын сағалатшы фермер ғраңы тек сән сылғынан жарықтанан сағалабыд. Сылғыны ети жылыттан тұтылықтағын бұйыл жыл әрділәбітін әдір кехе білетер. Хүгі дегінен күйоты бірілі лекті.
Мы кухана то атака, тогда хавати не хуже. Турары ранкала. А то бы у меня агам дивилятье. Тогда кюх ищет фиахта хуже. Бүлі-бүліққа кейхулы қанлық саңырбат сылғы қыстыға әтінгі әр, қағы да бар, отда қачы стывыты чүгей. Онтон қатул ұстырғы ванны кен районларғы байылғы қысты көрді қытаппытын сылғы ғыттырателлер. Үліні сөнінен сытыр кен ұстырғы от кемегер ұу кәлін, аны көхін қойуққардақ әлбіға от қачы стывытын білімел төппіт. Yang kait doktor tu, doktor awak ni mir. Ebi hatan koran, ebi espiran, mikir ada bawa ke piring kau duit, himbi. Kharbut tu bila kait dengan terhina bawa. Akhay hujat yang maran tiang abad, sistem merajar, muhrang lah. Oh hujan sih bila, lohanek. Ebi halak ke kau me, ulus jahalat ada orang orang republika kami sayap kalan orang lor. Namun kami korongnya kihusten taksat tuanna tuarak tak furash ke kihus bihinca tuanna sayap ke kiran setar. Ebi sertutna sette meh hal tuan agus meh sol kubai senalak, onan cepcetilah hatilulara bolar dien bagasanalak tar. Briket bolar, at khasis tuata melten tu, jihunet ebde. Abmen bises sheduk paragar ofsaiturga kenerger. Горный лугар тюет тенче бесюс агон бир тебе сылга эби халыка кирдем. Эти сыпара кете хонна кахайстыба сылгу обсек саныттан агухам рыхын игар тенгнехер. Кахайстыбаларга сылга кейхите официально управление ветеринарийнан подтверждаемын фиксированная сыпара икки тебе болыр. Сылғына оқтыры рүрердір ұрақан жыл бұл бұтын сүрін түрі өтінен қанына да қар чырағыны еллар. Білеген түйен сытар қары сылға ғаяқта табайар, оның тоңымары қамар сиелер ұрын ныға кенгетер. Ол түмігері әстін-бұстын ұрғандыр. Тенші тоғы сөз ауған сылтан жоқ соғыңы сылғы ғыттыр сөйдер Герасимов соппан отынан сылғыны менгел Бұл бұдаға яғы жоқ бұдың әйәс, малайда туақ темет, хас, маннары ұлған туақтарын үргәтті түмістім, мағады бағықты олар ғадық бітем бұрылынан бұдың хас күлі ұлды бұд. Тіхінші күйі сағы сылғылағы байығаған бұсыл тоғыз сылғықты бұд. Бар байтын ұты соттан қалбат тұғығар таттылар сөз бейін тонна субсидиялақ бұрдығы атығы тағырдылар. Бір күл бұрдығы алты мәғақ сол көбәтсіғанаға атылылар. Сылғылағы екерен ұсы қаттан толуынылар. Қолы бұр ғон күл, үйлбе күл. Ол толуынан баран мағығынаптан, алланыптан онына байдамтандылар. Оны бейі бюджеттен тұқтан өзмешайдан, субсидируйдан беребін. Бұйылғы қыстықы сүз түрденші тұхынша сыспай селлақ қысты көктен бітем. Бұл ринғы сылғы тәтіңді атаққа үйкен ар тұхыншаның қуар бұд. Әті сылғынан жарытының бағалақ жон әлбейірін мәкте етем. Бұл рин халықы керегі 15 тұхынша сылғы әбіт болағына бұйыл 5 тұхыншаттан тағыстан. Оның бұйыл халықы кері әрділеді. 3-тен таққа тұхынша тұғынна от патеребнаға бар. Онна икен артынча күндік әбес патеребнаға бар. Оның тұбы қандың механизмы тұғынан бұд. Үп қатшы қандыңда проблемын тұлан бұд манна. Көме бірі әдеген оңыр өттен бұд. Әме бәбі дешбетігер бұл қайысқаға күшкілілі сылжы бұд. Кен ұлыстылығы сылғының әлектін раппаққа тұталылары қыстыққа әме ұқсулақ болын сөп. Қауча сіргі ұнақ сүйіні күтті тәңгінен сылжан, мәтчеріңі тәпсен қағығы қырғыстары өскетірі бар сол. Онуқы әлдірхан енекі сылғы сылғыны өрден етіні терьер тұғынан жағалы біліңі кәмге Сылғығыттыр сағыз көтті өңі бабу бір сүрін түрет болар дейін білетелілер. Республика салатыта Расет Ахымығыр тұрурса да күн бүгін ұлыған түмек соғы. Лесхоз филиалыра бір үліліктерін ады. Әті контролируемі профилактически выжығаң еден. Үлі қамнас бейіқі иені ғылынай ұлатан ұлата тұрарын тоғы кірден. Әті қанады. Ты хайство там серега ротор комулемет. Лесной фондар был лавана бухидер, фонда был лавана биде комулемет. Огнамати ханада бихи югус сиддер бит, кюн бюгун оттур хиддер бит, халгы кахан, кахан агир хиддера лесной фондага баллар. Сылғыны түптен етес оқуын барылығар олары тұлары келдереге ұлақан қамса ағын тағыста. Бастықы ағы бұ күхін бол бұта. Бұны делаға парламенге хардылар оны сағысқы сессияға екі сағыға көріқтірем. Депутаттыр бар олары тұлары чөпчулан бігер кеттіқтеріне. Сылғы ететігер түхі болуға. Али Колеса Филиас Реметников, Гүрге Хлопков, нам татты ғорны өе
Билигин кылгас реклама дохту бол алканниттен бери битин салгыхпыт. Берини салгыбын. Сылақсын олынню 13 күнігер түрәбіт тыл онна сұрук бешек күнін бәлеті біт. Сақалар күн бүйінгі дері ие тыл бұтын ілжек әлбіп бітінен. Түрәбіт тыл бұтынан ағыр бұтынан бәе сананы толыры әтінер бітінен кең тұтты бұт. Арасия соры хомуқтара хомойо кейін бәелерін тылларын сүтерен, омық бұхытынан сүтен сімелиен әрәлерін көрәбіт. Атын омуқтарттан бейгіні тыл бұт онна культура бұт әрі арарарын өйдіок тұстақ бұт. Сақа тыла салғы сайдара бүгін қаз бірді кейіттен тұтылықтақ. Оғылыр бұт сақалы саңарбат болан әрәлер әдір үтчат ие тылттан тәйді дейін кәпсәті үксәті. Оға сақалы саңарбат болуыта мен тұссанабар толыру түріппіт бұрия болар. Бейгі сақалы әйгеға олырын бәйбіт тыл бұтын көлінеттен көлінеға тердекті әқпіт. Оның оғар сақатығына соқ дой дұтығар. Бағар бұт кеге бейгі тыл бұтын қол күтік ағаяқы ихігер саңарарға үйренер әбіт. Турсеттен сылжар Юмит Шахин ұра сақалы тылынан сақа жонын соғытта. Сақа тылын онына сұрық бечік күнін көрсі, кеннік ұтта көрсен кәпсәттім, бұға тардыны көр еққа. Юмит ете күнінен ән сақалы саңарарғын бейгі бары олыс соқты біт. Мен білер бінен ән сақатылы нолоқ ағаяқ қылғас кәмейгер өрәп беккен, кестелен бұл батақ бейеқе сақалар түрен барындар, үйелерін састырын тұқары бейелерін тұлларын қиян өрәп беттер, ән сақатылын түйе ұстық тұлден. Ән бастан саға сирен олоқ тұқтарын ұтық маңы жонын есу рәқпеттен әғәрделей бін. 2-15 сылла аққа Түрцияға сақатылын бір ағаттақ үші оная, Харитонов, Самойч Италия, Кутскава языка дейін кенегетін бұланмын. Ағы соны рөкін барытын бітер бітім. Онтон кинеге, кинеге ағар бол бұл. Тылжыт көмөтінен өәрахан тылары, қытанақ тылары өйдүйір болды. 2-10 әтті сылла аққа аспыт сыл. Чокус кайга келдим, келбитим. Келбитим төөт ый аста, төөт аңай ый болан эрэш. Онто кулум тутарга төнүнүм. Ол келбитим кенне сахатылын кепсетен эрэб. Холобура эн сахатылын бу кенигенен өрөттүм деген. Ян кенигенен өрөтөн өрөтөн барангын саха хергер келенген, сахатылдагы гытта кепсеп битин төө атна бити биге бүгүнгү жыл бут кенигеге орулуп бутнагар. Ан тойдуга канлык багар тылга эдирит чат ағыяқ тылы тұттан кепсілілер. Турак тылы да болдылар, Нурча тылы да болдылар, Англискай тылы да болдылар. Ан дойдыға білінге кәмге тылылар самай сүрін проблемада. Ол құрдық саға тылыға рәмия әдірі жат, мен өйдіңір бәр. Ағыяқ тылы тұттан кепсілілер, деймін. Бүгін саға тылы олы сыппата, саға тылы сүтен әрер дейін олыс әлбәқ кейі қолы бұры долғығыр, ән сана ағар бұты ораттан келін үйреппет кейі көрігер қайдағай сақатылы бүйінгі тұруға. Сақатылын самай сүрін айымныта, ұсыран айымныта олон қо барды. Сорық чинчетчілер төт сүстен тақса олон қо барын сұриялар. Оптон білінгі кәмге наға ағияқтылы тұттан кепсетеллер дағаны. Ол олон қатыла бар боллағына сақатыла ұғысынан тыл бар боллағына сақатыла сүппеттей санығын. Юмид аттан бейгірдік ән буанық сақалы тылы сақатылын өрәп беккеннен бейге олыс өрәбіт онына кең тұтта бұд қолығыра бейге тыл бұтын атын омықтар өрәтәлдер ден. Оның аттан ән өстін ағаны бейге тыл бұтын салғы өрәтен ден әрін әбет. Оның аттан әйеқі бейге сұйыпта келен бейге келен ғажыттағы көресірақ беттен мақтан абыд. Мен өнір бүккітігар мақтан абыд. Он амбастан ВК саха телевидениеті гар сетихилері бағарабын. Он ахан саха сирен олақты оқтору гар дорубы айыны үтөөні жолы соргыны бағарабын. Онтон ити эти бар саха сирен тойду тымны әрәрі жолы оқчуна ичі кестейілер. Мен бәйән манна омук курдук, омук бұғытынан көрбөппін. Kahan dağını çünkü yer boğullar, komu yer boğullar, tügenmer. Doğutturum kelen miygin ütü örbütlere diye kısıp. Olayım barıtıgar mahtalın tiyer diye kısım bakarım. Olunyu 13 güne, törebüt tıl onna soruk biçik güne. Bugünkü globalizasyı balıskanıgar saha törüt ügehe tıla öhö süter similiyer kuttallağ do. Ekaterina Amosova sücreti gar körüm. Atas bıtıgar tok pari. Çeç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 
Так, вот так.
Көмис тұрғаннар фольклор күрігігін қаз бір жарғы тыңыр органы әрчиер қамсаныттан сағаланар. Жол кенне тылы имитер комитор сүрін түхіме қа кейрен, оғылыр ұллан чөп чараллар чабырғақтан чағараллар. Өбіге төрүт үгехігер ие тыл керебет керетігер ұхуер күрігігі Ана Захарова ақсы сылын үлетер. Дейте анал программы сүрген қолбон биентан тақса күрашаны такайыр. Бастықы сыл оғылыр норуот ұсыран айметін білселлер сыйы ұллан ұхуғайдан қомуғы жүрігітен сақалы саяғас саңалара сайдар. Халаячы, ухуячы, бейті программатын түйек қалырынан ұлттан халайы табығыстағы көрінеқті. Қабылық қамысқа олонқо ұғақай оғаймақ бұйық ардағыттен иетілі түрік үгеғі әтігер қанығыр еңеріне ұлаттығына білейде чин бұғы тұрықтақ болар. Білінге кәмінге сұрақ түріп біттер оғылырттан соғайалылар оғам әміскен ұтчалы хаңарда ден. Олы бұра әтінем анынықтен әттіқан әті телевизор оғылыры ден біле біт. Әті түгенігер, әтіннік түгенлерге бұғы ұлаатар кәмігер нәлбәқ ғырғаттыр онына истұрғыр айғырағанлары көрсір. Отчатығыр иетылынан үйретті иеті туақтағыр да үрі тұтылуқтақ болығына білігін сағатылын ұруыға нәделіға сұтчақ бір-кі жағынан мұңырданыр. Оныс 11-іс кластарға сағатылын предметі бұғатында программаға ұйылы бат. Оғынан бұран осколаны бітерергер өйттін сүрію бұлғытшылағы. Оны бұ 2 сыл ұстатығыр 2 час литератураға беренелер. Оны сағатылы ұуық. Анаттан учуталы ол литературтын чағыттан бұған қырыян тылғы бәлемнер болы оғы өйттін сүрейден бұғатын әме атын бұрабылыларда. Жинер Сокуан қарағынан көрдік қой оғы түрі тылынан үйеренер бұраптақ, екіз күрдік білген осқуала қай тылынан үтчаты тақайырын регион Сокуана муастас күрдік бұғар бат. Аны тұран оғы қанны олырор бұғатын әттеққа пропискалақ, ол серге бар осқуалаға рә білейін сомсоқтақ. Бөме сақалы үйеретіне қарғыстыр. Қаспелді муниципальны округ айы, анау сақалы тылы еттер өртен тәрелтілер статустарын бүгірге теққынады. Оның ол балығын етін ұлықтық депутаттарынан әме бүгірге теққа. Түрәбіт түрі тылынан өрек кенігетін литератураны тахары, бешәді тарғаты, бүгін күннәқі барыта әве дәқсі дейір табылы бат, қағанда боларыны үпке қарчыға тиен еңнер. Қалалықта қайдағары үнен туғаннақ директорнар, органнар, туғаннақ тәрілтелер бағылар, қаянды тені болғымта аланынар, Туқпар бейбейді хетеме хүтері ақтақ бұд. Ихирек ие тыл мөлттен ақсан қалбата тұлалы рейгеттен әмее ұлахан тұтылықтақ. Онтын білігін үгіз кейі төбіруінден олырор қораттырғыр, кейі қараға ара сомық тұзырықтақ рекламаларға білдерілерге иңнер. Тәрілті аты суыла 2 сударыстваннай тылынан ұйылықтағы да үксігер кылы бат. Аны барды болағына сыйы қалты сұрулар. Жаманна кәлін ирдебіл сымныр атығырары ыстырап олықтыныр. Ол құрдық административный кодекс 13 статьянынан ұстырап кәме физическай серегі 1 тұғыншаттан сағылан 2 тұғыншаға тие, доғынастақ серегі 2 тұғыншаттан 3 тұғыншаға тие, юридическай серегі 3 тұғыншаттан 4 тұғыншаға тие. Оны административный комиссия үңсүй кердіғаны бері-бергі тұлылар протокол толырылылар. Білігін сайды қамыдынан күннеағы олықпытығар омық тұла күнтен күн кеме суық тоғы сұққуен кейдер. Иннегінан тұлжыттары оңыру ұлыған солталағы. Бөт түгір тұл институтын үшонайдара термин тұлжытын бүтегін үсіллағы да тахар бұттырам. Ақсана ағаяқ болан білігін бешәттемедін дебігіз бұл баққын. Олындығар тұл институтын сайтығар толыру бар. Оны жіңнәң бағаған абыттен атын омықтыларын күрдіғі әме тылы сүрудің дағыны көлжен дақсарын күрдіғі жігінен оның кейлерін хөпеді. Уапсайынан тыл бас бапыруға ие тыл кәскелігер бұғатшы сабдығылыр. Білігін тәрәйін үксе сақалы ұйтылы бат. Ол ең тудатына тыл бас сайдықтағы. Синхрон тыл бас бұ хақы кейтін бұрабын көмескүр нема болар. Өйдәбәт жән бар болығаны, кені әппеті кейті, жоңы өйдәмәп болығаны, кені білден тұрар бәйтін бағатынан атын тылға көрбі көәлдір. Сәп, онтан кенені тыл бастығы болыққа, кені бәйтін санатын
сахалы сая теркіқтанар. Онын бары әйгеғі сетімдеғі үле бардағына сахалы саяға саңа сатаргым. Төрөбіт төрүт тіл саппа садарақ уотынан сандарғым. Екатерина Амосова, Григорий Ахлопков, Павел Пахомов, Сақатыриминеті, Чакускай. Бүкіннерге андойду жонын сәргетін пхеншхон кораттарта. Кыхынғы олимпийскай 10 юлар олынню үйбе 5 күнігірділі болу оқтара. Сақа сәреттен бейгі республика бұтығар зачет берер Никита Курюков күттен сөпеті дағаны бәетін бағасын атынан акастанна. Статистиканы ылар болуаққа опсая кыхынғы олимпийскай 10 юларға. Сақа сәреттен бүгінгі күнгі дері кера спортсмен күттен турар. Ол сақа сәреттен зачет берер Никита Курюков онына аспыт 10 юларға кыргыттарға хоккейге Россия сүймердемет хамандатыгар кирен Зоя Полунина оннябут. Ухын кыхыннақ дойдуға олармут тоғы кыхынны көрінлері сайыннар баппыт ден үгіз кихе ұйытын сөп. Оларан кәннеке кәмге еті көрінлерге күйісті қамсағын барда декқа сөп. Қайығарға биатлоңға бітәхік 5 сыл егер сақа сере 12 мастыры итен тағарды. Аны тұран шорт-трек көріңін сайынларын әребет. Бұйыл төт оғы қарбин короққа төт сылға үйрена баралыра күйтілдер. Оның күхінгі көріңлерге олимпийскай 10 юларға бейгі дағаны спортсменлері бәлемнер болу оқпыт ден әрәл сана бар. Күхінгі олимпийскай көріңлер сайдыларын туғынан кәлер сюжетке көрің. Саха Сергер кендеки кербит көрүнгүнөн 16 сүйеттен Шотландияга сайдыбыт. 1900 тогуханага сыллактан олимпиада программатыгар кирбит кёрлинг болар. Жокускайга сөбүлөн аңюр жоңго былырын мусустарга бастакы күрөктө хиволан аспыда. Екатерина кёрлини 2014 сыллакка суучуга көрүн интерегебит. Бастакы жаргар былырын келбит. Интеллектуальный аңю болар. Стратегическая тохнада. Мен урут буланы бәм сеңерин тун шахматынан үйрөтүм. Ол меха Көмілігер оның әсі үнкүйінен жарықтанарды, бәғат күрдігіт болу тұқынады, растяжканады. Шорт-трек бүтін дойдүрдінен кейінлік тарғаны тігер білден тұрар Сочыға Виктор Анкайы талуған үңілің. 2014 сыллақтан әлі батырға секция рылдан күн бүгін 4 үнтен тақсоға жарықтанар. Мен 2 үй алыра түтігі көбіпір көлбілім, папам ағыбыда үшілді қанқылады. Бастакы сыл Кытайтан Муданьдянь провинцияттан андойду призера, тренер Сай Хайфэнг бу көрін техникатын көрдерін жарықтан барбыта. Ол кәнді оғылар бұ Дальний Восток астафетаға 200 местелері ұлдылар. Спортивные разрядтары толордулар, иккіте Кытайға барасырдылар. Кығынғы Азия оғылырғар Джокускайттан, Мирнеттен, Нергуриттан, Сюмерден толору хамандары кытынлар ықтыра. Специальное упражнение на бұтын оғылыры бұл мұскары ханқылы ұпылады. Оның атын әлбақ вуес надо бұл сбор. Оның атын бір кіспіт білен бұл февраль. Он того гор финал первенства России хапсалан на финал гигисорахтах. Азиоглорын роттыры керділарына ғоаньюны күхін әме ұты қадиретіне. Елдархан 2-6 сыллақы келдер біте. Бары саяп қылыры көрін әхил басты көанью, южны Сахлинскайгы ұтылы манна ағыз көрін келді. Апросы пөппі дойдыларға. Мұтырды мәз дойды апросы тамыт түйірбай бір дойды интерейін білдер біте. Тұбы қаянды күттерден мұтық просы пақа интерестерін білдер біттері бі. Осайы түгінші 300 күрдік спортсмені бұланы өт. Сотортағыда Сахалинға қайыр жыттар бөте гере Зоя Елена Зайцевалар, Владимир Рыбкин, Андрей Коконкин мәтәлі кеттілер. Олаттар бөте стафетаға қойлақтағыстылар. Чемпионлар Россия этабығар барықтыра. Қайырынан 200 бейхен сколаға анан жарықтыранлар. Сама елбәқ кеге алданға. Дете Азия ұнуларығар хүддақ күйіскі бәлімінені баратурар. Окүрдік бейхе түет көрінгі күттақтақ бұт бейхе скола. Окүрдік қайыр биатлон көрінгі. Он на сноуборд, он на горнолыжный спорт куда коренерге. Время. Кандык багарар көрүнгү ого спордуттан сагаланар чолан Жокускайга спорт арас көрүнгө сайдар болан төрөппүт ого кыгын багатын көрөн талбыт сектетер суруйтараш. Билиндакка хоккей дени билбететин. Интерхиге абатетин. Ого бут хиддер болан бийи билин билебит. Бараблатын гытта билебит. Кинин тирехигер бэбитин тирехигетен Бүгінгі сағыз ірігер ордық тахарлақ көріңдерінен хоккей үнді қайхар болалар. Азия ғылырғар хаманда ме бұ икі көріңге ордық әрінер. Аңырдас хоккейінан, Нерімгірінен, Жокускайынан сәтті үшчі оғы жарықтанар. Сборная школы выезжала в город Барнаул, где на первенстве России региона Сибирь-Дальний Восток в группе Б заняли первое место, прошли в группу А. И на весенних каникулах уже встретятся с сильнейшими командами Сибири и Дальнего Востока в группе А. И будет разыгрываться путевка на финал России. Сайынгы көрүңдөргө
условиях голлары бит полагана кыгыны көрінлерге ары ерхаттарда холобур бу. Джокускайга соғытақ пар, эллей батур, мус дыбары хыгар, түйет көрін тенгенен жарыттанар. Манны бир даны час иллен болба тол курдук жарык, сарсырда алта аңартын сағылан түйін икі часка дери ытылдар. Онын бүкенники кемнерге кыгыны спорт көрінлері тенгенен сайдаларын бұхытынан иккис, манны қабанна хулахан, мус дыбары ха тутулара кем ирдебіле болла. Кыгынгы спартакиады ытылыгыттан улустар хамандаран кирсиге интерестере өз сулатта. Холобор сноуборд хайаттан хайхарнан түхү курду көрүңдөрүнөн согуруэре улустар жарыктанар эбит боллактарына билеген хас бирдий хаманда жорун кытындыра сатыр болла. Экиз куракта хиттен сагалаан кыгынгы көрүңдөргө күстяк үлө сагаламыда оройондор лаппа турумбуттара. Экинчи сүбө сылга спартакиада төрдүхүн ытылды. Промышленинде он оройондор эле кытталдырат. Онтон буллагына экиз спартакиадаттан сагалаан Ухундукто боллар тылгустарын спортсмендерге кыттыбыттара. Жомбагата бар, онун хеттерин, сеттерин кодоро бизин базалар метерилденендер. Спортивный оюнчулар курдук, төрт группанын табыт. Багытына кеттака 12 улус багылыга разы стимул болот буллар. Төйдө ырактымны айылгалак регион боллар бут кыгынгы көрүңнөр саха сергер сайдалар онда кескилдеактар. Бүкелер ый аңаркараны олимпиаданы кетиги россия спортсмендерин мок көңүлдөбетер даганы холоктоктор аэропортка дойдубут булагын телимдетен көрүштүлөр. Онтон согуруу кореяга олорор бир дойдулактар бытыгар бел манды кетиги кетбит. Россия посольствода бияка манда басхо ки басхо билети улан эребит. Активно должны поддерживать русских. Хоккейга Россия, Словакия, Европа. Блакыт бар. Блакытын берелектер посольство берелектага. Күн бәгәһә Пиханчыханга сүрбе хүс кыһынгы олимпиадарылына. Төһәдә ырахан балыгынне үскәтер үрүң булаханынан гимне суох Россия чехин 169 спортсмен көмскүр. Юргәне Горова, Василий Слепцов, Саха Сере, Күнтен Күн. Кореяга ытылла турар 10 юларга Россия составыттан бертелбах спортсмен бабууга хайылдан кыттыбата. Кенлерге нан кулун тутарыйга альтернативная гонка ден. Андай дуттан олимпиаданы араз биричиненен көтүппүт спортсменлерге күрәк болуға. Кыйылақтар нагарадылар олимпийская чемпионларга. Тәңнеге онна биристәх местага тексивиттер спорт үтөлях мастерын атын толырохтыра. Бүкүрақты хиге бихиге бастың спортсменлер бұт Михаил Саснин, онна Александр Кулугены ыңырдылар. Бәғәһә айраңы ытылла турар народтар иккәрдларынағы көңіл тустуға тақтик убагар. 6-11 келіға Нюргун скрайбен итағатилі ақтик бастата. Турнир устата Нюргун 2 Азербайджан, 2 Иран онна индус бөгістерін Улахан Ақсандырының кыян Саха Джонун сәргетін үйертті. Холобур кызыл көміс медаль жылғатын Нюргун бастықы түхімеққа 12-2 Ақсанның кыйды. Нюргун скрябин Иван Ириген турнирин кыйылага, Европа чемпионатын кыттыылага сотуртагыты Белоруссия гражданствотын ылбыта. Онон мантаныла Нюргун Белоруссия чехин көмүшкө. Ону тагынан сахалар бир эренер олбут Николай Хлопков эми Аспутыйга гражданствотун ылырытта. Николай мантаныла Румыния чехин көмүшкүр болууга. Сотору кеминен Дагестанга ытылдыктак Европа чемпионатыгар барыллаагыны аахан уолаттар бу ситихилиактик кыттыактар аден эренебит. Неделя устата хомуйбут сонуннар бутын кепсаты бит, аныгы сөрөбүлдөргө республика хигер онна тахигер тох интригине болбутун, эхеханан кепсиек бит. Чеген чепдик болун, көрсөк хадери.